o Allah na adn a dowa kataw a miyaloks a karomai. Adn a wata iran a sakataw, a giyangkoto a wata iran a sakataw na miyapikir iran a pakapangadiin iran, ogaid na da tord o mangadi a giyangkoto a wata iran a mama. Na aya tiyordo niyan na kapagiskwila. Na so kiyapakapagiskwila iran on, na di iran di nggastowan na langon taman na di nggalbk a giyangkoto a loks a dowa kataw a loks para bo makala i grado. Na taman sa miyagaga iran a miyakapagiskwila sii sa liyo a ingd iran, miyakasong sa Amerika. Na so kiyapakapagiskwila niyan on na sabap ko da dn a mapnggasto a giyangkoto a dowa loks, kagiya miyalangan dn so bagr iran ka miyangaloloks siran. Na oman tomawag a giyangkoto a wata, adn a mbayadan iran, adn a pagiksaman iran, na makapasa sa walay, makapasa sa manga lopa a giyangkoto a dowa loks. Na di iran di pasaan so manga lopa iran, taman sa miyalengalengan so lopa iran, oman tomawag a giyangkoto a wata iran, adn a mbayadan ami giyaya. Na miyalengalengan so lopa, da dn a miyalamba on. Miyalengan pn so manga walay iran ka miyapapasa iran. Aya bo a miyalamba na sasatiman a lawilawig a miyakaitoito a walay a miyakaronoronot. Asar bo a tig iran adn a kababalingan ta hay darodopa akn. Asar bo ka adn a kababalingan ta ka ino a sktano na ptay ta bo, na giyangkanan a wata ta na panabnaran ta i makakowa sa grado niyan na makala i pangkatan sii ko manga taw na giyoto dn i piyanabnaran iran. Na lawilawig a miyalamba sii sa giyangkoto a tamok iran. Na pmbasaan ta i pkagabi na di makapita. Siran a karomai ka miyangaloloks siran dn a da pkaalima kiran. Na kagiya matay na miyakapasad mambo a giyangkoto a wata iran. Na miyakabaling sa giyangkoto a ingd iran. Na kagiya makabaling sa giyangkoto a ingd iran, na da dn katokawi a giyangkoto a ina nago ama a miyaloks siran o ba miyakaoma so wata iran. Aya dn a katawi iran on na sisii dn sa mawatan a ingd ka di dn di magiskwila. Ta kino ba bs ka miyakapasad na miyaling sa giyangkoto a ingd iran, na da iniyan dn mikaip a giyangkoto a ina iyan na ama iyan no manga da i miyaloks si ama, miyaloks si ina, miyatay siran antawaa ka da. Da niyan mikaip, taman sa miyangaroma. Na aya miyapangaroma niyan na giyangkoto a bai a mala i tamok sa giyangkoto a ingd. Na kiyaomanan pn so mamala niyan o ba niyan gilobaa si ina iyan na ama iyan sabap sa miyaantap iyan na mala a pamilya na mala i tamok. O ba dn katokawi a skaniyan na ina iyan na ama iyan na da tamok iyan. Na piyananggilaan iyan dn oto na da niyan dn babanoga. Da mathay na minibalita sii sa giyangkoto a ama nago ina a miyangaloloks. Di niyo bs katawan a tig o manga taw na giyanan a mbabalay san sa miyakalala a torogan na giyanan so wata iyo a miyakaoma na miyakapangaroma. Na mbabalay san sa miyakalala a torogan na walay niyan anan. Kiyatokawan o ina ago so ama na miyarata a ginawa iran. Nggiraw a giyangkoto a ama a di ngka dn di tolika. Hay darodopa akn a di ngka dn di tolika, di ngka dn kaipn. Aya di ngka on kaptolika na o da ta niyan tolika na o da ta niyan babanoga, miyarasarasa i taw na miyada so manga kawali, miyada so manga tamok, da dn a miyalamba rkta. Makagabi ta na di ta makapita na da ta niyan tolika na aya maana niyan na ska i pmbabanog on a tig a giyangkoto a ama iyan. Mikarata a ginawa o ama iyan. Sabap sa so ina na ba piya dn i kiyaratarata a ginawa niyan na so kapkhababayai niyan ko wata iyan na tomotomo niyan dn a mailay niyan. Tig iyan a ilay man darodopa akn. O bo kaparo rka, tig iyan, na somontaw na, tig iyan, na mbanogn ta. Andn bo, tig iyan, a oras na pkatanod a giyangkanan a wata ta, tig iyan, na o khangin akn rka, tig iyan, na somontaw. Na kiyaakolan iyan si darodopa iyan a mama. Na miyaninimo siran a karoma i kagiya mapita, na somiyong siran sa giyangkoto a walay a miyakalala a walay a mansion. Na kagiya makaoma siran sa giyangkoto a giti iyan na kanggogordiyan pn a. Kon mala i tamok giyangkoto a miyapangaroma niyan. Na miyakaoma giyangkoto a loks a babay ago giyangkoto a karoma niyan ko gate. Na sold siran na di pkasold na giyangkoto a dowa kataw a security. A tig iyan a di order o dato. Na somiyong a giyangkoto a dowa kataw a security. Sa tig a giyangkoto a loks a odasn ka sii ko kiwalay sii a skami so manga ina iyan na ipkadali ami a tig a giyangkoto a bai na tomo akn a mailay akn so wata akn na ino pnggoraok ka dn. Na miyakasong miyamom sa giyangkoto a security. Na tig iyan a kna ba ko di kasndag. Na somiyong a giyangkoto a security sa giyangkoto a wata iyan a mama. Na mipagobay niyan a giyangkoto a darodopa iyan a penggiraw a miyakaoma san a dowa kataw a lokes a penggiraw a siran kon so manga lokes ka. Na ino pekasolden siran? Na go miniraw a giyangkoto a mama a di niyo den pekasolda ka da man a lokes aken ka miyatid na miyamatay. Miyatid na miyangawawapat. Na di sa den sa pekeilay niyo na tig iyo a di tero a ama, a wata ako niyan. Na manga lokes aken na pekasold niyo, ba niyo pakasold a tig iyan. Kapedipedi kano bo na o ba kano kiran pangimbenar. Na pitoyo ka giyangkoto a dowa kataw a security na piyakabaling iran. Ramig penggoraok na di pedapadaw a giyangkoto a ina iyan. Na pekagoraok, na pekabaling siran den a mararata a ginawa iran, na penggoraok siran a makatotolong siran, na kagiya makaoma siran sa giyangkoto a walay iran a mararatarata a ginawa iran. Iran di kasendit. Na kapekagoraok iran a karoma i. Na di den di mamaninta a giyangkoto a ama. Na penggiraw a giyangkoto a ina na darodopa aken na di nga pen pemaninintaan si wata ka. Giyanan bo i wata ta, na matamata na o ba makalilipat. Aden bo oras a tig iyan na katademan ta niyan a tig iyan. Na di nga pemanintaan a tig iyan ka mabinasa so manga moriyataw niyan. Na di a tig iyan mababad. Giyoto so gagaw ina. Ba apiya den i karatarata a ginawa niyan, na matamata na maona den a giyangkoto a gagaw niyan reka. Na kagiya ikipkemamalaw na giyangkoto a wata iyan. Na kagiya si ina iyan ago si ama iyan na pobri na da a tamok iyan na miyakaronoronot i bangkala. Na sipen si ina iyan na sasabala i mata. Sasabala i mata. Na ipkemamala niyan o ba katokawi o karoma niyan na manga pamilya iran a giyoto i manga lokes iyan. Kagiya pman a makapira olan, na miyapikir pman a giyangkoto a ina a tig iyan a peto ako ron. O ba masala ka mailay ako niyan. Aya bo tig iyan a penamanamaran ko na mailay ako niyan. Masala ka makatindeg ako sa giyangkoto a gate na mailay ako niyan na katanodan ako niyan. Di aken na tig iyan ketigran darodopa aken. Kinanglan den a tig iyan na mailay aken so wata aken. Aden bo oras na anda den i kailay niyan reka tig iyan na katanodan ta niyan. Na miyagonota pman a giyangkoto a karoma i. Na somiyong siran on. Aya den a miyakalala pen a pekisong iran on na da den a kawiyagan iran ka makagabi na di siran makaoto. Na maneg iran a giyangkaya wata iran a miyakalala i tamok. Na somiyong siran on man na miyaoma iran pman a giyangkoto a gate a nggogordiyaan. Na miyalangkaw iran si wata iran. Na so kiyalangkawan iyan na mamanti na da mailay a giyangkoto a wata iran na somiyold nggagaan. Na da mainengka a giyangkoto a security na miyakapalalagoy sa sold a giyangkoto a ina. Na miyaketd a giyangkoto a dowa kataw a security na romiyaot ko paitaw a giyangkoto a walay, na mailay niyan si ina iyan, wata iyan. Na kagiya mailay niyan na kiyadingilan a giyangkoto a ama, wata, si ina iyan. Na kagiya makadadarpa pman si karoma niyan, na miyakaplalis nggagaan a penggiraw a giyangkoto a ina, "Wata ko lay, na ba kami ngka kiyalipatan giya?" Na aya bo miyatero a giyangkoto a wata, na ba kano pemameteng a tig iyan manga security a pimbongtan iyan. A pekasold iyo langon, aya maana niyan na bakwit, di mamangni, di manangin a tig iyan. Na siyapowat iran a di madapadaw a giyangkoto a lokes na inawidan iran na iniliyo iran a mararatarata a ginawa iran. Ba bo di petay sa rata a ginawa a giyangkoto a ina. Sii niyan den miyaneg sa giyangkoto a ngari na mbalangodo o wata iyan a pitero iyan a sekaniyan na kena ba niyan ina, sekaniyan siran na manga bakwit, siran na aya maana niyan na pekedadaga a manga taw. Na miyaling siran a karoma i. Aya bo i petay iran sa giyangkoto a masa na rata a ginawa iran. Na kagiya matay a mamanagad a giyangkoto a miyakapipira olan, na miyatay so ama iyan. Da matay pman na tomiyondog on a miyawapat si ina iyan. A da niyan siran den mailay. Na da niyan siran, da kiran makapamangni sa rila. Na da niyan kiran kapakitaami so kiyapakala iyan i tamok na kiyarasay niyan. Kiyarasay iran sii rekaniyan. Na miyakatenod a giyangkoto a wata. Da matay na miyakatenod na miyapikir iyan. Miyapikir iyan bes, aya bes a kiyapakala iyan i rangko. Aya bes a kiyapakala iyan i kadato. Aya kiyakowa niyan ko mapiya a kawiyawiyag imanto na gaya gomaya. Mala i walay. Sadn sa pemangni niyan. Sadn sa pekowaan iyan. Aya kiyapangaroma niyan sa mala i bangensa. Kinitapi iyan sa mala i tamok na kiyapakala iyan i tamok na sabap ko ilmo iyan a piyanagontamanan i ina iyan nago si ama iyan. Na kiyaranonan pimbabanog iyan si ina iyan ago si ama iyan, na somiyong sii sa giyangkoto a ingd iran, na miyailay niyan a giyangkoto a walay a lawilawig. Na miyaolay niyan so walay iran. Na miyanik on na da dn a miyaoma niyan on a taw. Na kagiya makasold a da dn a miyaoma niyan on a taw a pnggiraw a ama, pnggiraw a ina. Na miyanog na somiyong sii ko manga tambotambo na manga pamomolan, manga kayo a di niyan di mbanogn si ina iyan, di niyan di mbanogn si ama iyan o ba niyan matoon, pnggiraw dn a ama ko lay, ina ko lay, a pakagoraok, di niyan siran di mbanogn, anda kano dn miyatago. Na da dn a kneg iyan a smbag. Miyaningis ko manga siringan iran a malo kiran manga wawatan. Na piyamanikan iyan siran na tig iyan a anda miyatago so dowa kataw sii a loks. Na tig iran a di ngka katawan na miyakapira dn a yolan na miyakatondog siran a miyamatay siran. Miyakagoraok dn a giyangkoto a wata. Miyapikir iyan a minitaman ka da niyan siran kabalasi, da niyan kiran kapakitami so gagaw niyan, so tamok iyan na so kadato iyan, kiyapakapasad iyan, aya bo a kiyapakapasad iyan na panagontaman a giyangkoto a dowa ama iyan ago ina iyan. Miyanik sii ko walay iran a pkagoraok na pkasgad. A goraok iyan dn. Kagiya makagoraok a pkasgad na pkhalkat iyan a langon taman sa sold a walay iran. Di niyan di plkatn so manga olo na a di ndidiyagaw a pnggoraok a pkhadbakan iyan a lawas iyan na giyangkaya olo niyan, kapnditan iyan a ginawa niyan, na kagiya matay a di kliklik sii ko igaan i ama iyan ago si ina iyan, na miyalkat iyan so olo na, na kagiya mailay niyan so olo na, na mailay niyan on a sorat. Biyatiya iyan na sorat i ina iyan. Biyatiya iyan na sorat i ina iyan. Antonaa i mapapadalm sa giyangkaya sorat i ina iyan? A pimbogawa iyan siran. Song kiran sa aya maana niyan na song kiran si ama iyan na ina iyan na da niyan dn pakasolda. Inikaya iyan sa taw. Na aya sorat i ina iyan na biyatiya iyan na tig i ina iyan a wata ko lay, wata ami a pkhababayaan ami o nga o poso ami. Na taman imanto a tig iyan na da dn mada so babaya ami rka. Da dn mada so kapkhababayabaya akn rka, a tig a giyangkoto a ina iyan ko sorat iyan. Na taman imanto a tig iyan na singanin akn dn a tig iyan, ramig ako a tig iyan khasakit, ramig ako pagndod a tig iyan, na singanin akn dn i magaks akn ska, magdam akn so kayaw o lawas ka. Magaks akn ska, tig iyan. Da dn mada, tig iyan, so gagaw akn rka na kapkhababaya ami rka. Na ino kami ngka, tig iyan, tplisan a khagowadn? Ino kami ngka, tig iyan, khayaan sa taw? Ramig kami ngka pn miyailay na kna ba kami ngka da makilala, tig iyan, na inikagowad kami ngka. Ba ngka di katawi a tig iyan, hay wata ko lay, a miyangada so langolangon a kawali tano na lopa tano sabap ko kiyapagiskwila ngka. Miyada so manga torogan tano, tamok tano. Da dn a miyalamba tamok tano ka sabap ko kiyapagiskwila ngka na ipkawit ami rka. Na igira kowan a tig iyan na o katawi ngka bo a tig iyan na pkalpas kami koman. Pkalpas kami gomabi. Makapita kami na di kami makagabi. Igira kowan na makaoto kami na di kami pman makagabi, makapita. Sa kargn a kapkhatoon ami ko kawiyagan ami sa kiyalobay sii ko badan ami a tig iyan. Di kami pkagaga kawiyagan sa kiyalobay rkami. Na miyaneg ami a tig iyan a miyakaoma ka na miyakalakay tamok na miyakapangaroma ka sa mala i tamok. Adn a manga walay ngka na adn a rka. Na da kami dn a tig iyan makataam a tig iyan sii ko tamok ka na pangnngkn ka sa satiman bo a tig iyan a bgas a tig iyan. Ogaid a tig iyan na kna ba kna anan a tig iyan rata a ginawa, tig a giyangkoto a ina. Aya tig iyan a miyakalala rata a ginawa ko a tig iyan na miyakapipira ragon na da akn ska dn magaks a tig iyan a wata akn. Da akn a tig iyan mabaw so baw ngka a tig iyan. Da akn dn a tig iyan magdam so kayaw o lawas ka a tig iyan ko kapnggaks ako rka ko kaito ka. Di akn rka a tig iyan katigri. Na kna ba di oto a tig iyan, na kna ba dn karata a ginawa akn sa kiyataplisan ka rkami. Kiyakinikayan ka kami sa taw na aya dn a tig iyan a awid a akal akn, na da akn ska magakes. Da akn ska tig iyan magakes, na da ako ska tig iyan katiyatayai. Datar o di akn di katiyatayai rka, isa ko maito ka tig iyan na romig ako a tig iyan miyawapat a di ako di sarakal maut, na ska tig iyan i pkailay akn a tig iyan a pkarani ako dn a tig iyan sii ko sakaratal maut a di ako di pkarag na di akn ska di tataginpn. Ino a tig iyan i karitang ko, antonaa i sabap sa inikagowad kami ngka tig iyan sii ko sorat iyan. Ikagowad kami ngka ka da a tamok ami, maronot kami bangkalan a di kami ngka mipngandg na mipngangarig. Ikagowad ako ngka tig iyan ka miyaloks ako a babay na da pn a tig iyan a mata ko inonta na sasabala. Andamanaya tig iyan i kinikagowad ngka rkami? Ba ngka tig iyan di katawi i karitang ko. Ba ngka di katawi a tig iyan i karitang ko a isa ko maito ka tig iyan a pakapengiskwilaan ko ska na pakapengadi ngka. Na inimbawata akn ska man a tig iyan a da a mata ngka. Da a mata ngka tig iyan. Na gowani a tig iyan a pengiskwila ka na pengadi ka, na di ka di sodiyan o manga classmate ka. Na aya maana niyan na inikagowad ami, inikalk ami o ba ka di makasowa, o ba da dn a kapdpdan rka ka gomnk ka mangadi na gomnk ka magiskwila tig iyan. Na pipnon akn a somiyong ako sa doktor a tig iyan na piyakikowa akn on so diwang a tig iyan a mata akn na inibgay rka a tig iyan. Ino ako man a tig iyan bota i pkhaya ka sa taw. Ka aya kiyabota akn a tig iyan na kna ba tig iyan aya kiyabota ko. Na aya kiyabota ko a tig iyan na sabap a tig iyan ko gagawa akn rka. O ba ka ikagowad o manga taw, o ba da a mababaya rka a manga taw, o ba ka di makasowa. Ka di ka tig iyan pegiskwila ka ipkhaya ka o manga classmate ka na di ka iran di sodiin. Da ko dn a tig iyan kadai sa gagaw. Khababayaan ko ska tig iyan i karitang ko. Taman a tig iyan ko kakhawafat akn na awid akn a akal i kagdam ako sii ko kayaw gak ska tig iyan. Na go sowasowat ka tig iyan na kataam ako sii ko babaya ka rkami. Kambalasing ka rkami a tig iyan, wata ko lay a tig iyan a onga o poso akn a tig iyan. Na ino a tig iyan, kagiya tig iyan a khawafat ako na o di kami ngka tig iyan praota, na o ba ko ngka tig iyan pkhatanodi, o ba ko ngka tig iyan ikadali na pkhapti ngka so diwang a mata ngka na pgipowa ngka. Pgipowa ngka so mata ngka a diwang, ka giyanan so mata ko a minibagak akn rka, rigalo akn rka tig iyan a miyakalala. Giyanan i tadmi ngka tig iyan. Giyanan a tig iyan i tatadmi ngka. Na pagadi mati ngka tig iyan o ba ko ngka pkhatadoni a ina ka tig iyan, na pkhababayaan ko a wata ko lay. Na pangnin ko a tig iyan a makalaka ko doniya, makalaka i tamok na makalaka i kadato na pakasorga ngka o Allah. Na ba miska dn a tig iyan pkhararangiti a tig iyan. Ba piya di kami ngka tig iyan khababayaan sa tiyaplis kami ngka. Manga babay ami, mata-mataan. Andamanaya pn i kapkhatoona ko manga taw a da a gagaw niyan sa loks iyan. So manga ina na ipmbgay iran ko manga wata iran a giyangkoto a langon taman. Taman sii ko mata iran, taman sii ko poso iran, na imbgay iran sii ko wata iran. Asar bo ka mawiyag, asar bo ka makala i pangkatan, makala i grado, makala i degree, gagaw niyan ko wata iyan, na giyanan i taman a khagaga a giyangkoto a ina, na go ama sii ko manga wata iyan, aya mambo a phamagitongn tano, ay taman mambo a khagaga tano sii ko kapaginaina tano. Ay taman a khagaga tano sii ko di tano di kambilang a taw i na gagaw tano ko manga ama tano. Ino miyagakes ka si ina ka na ama ka, miyakagiraw ka on a pkhababayaan ko ska, miyakagiraw ka on a ipkhadali akn ska, miyakapipira o landa na di ka on pkatawag. Kiyatawagan ka ina ko lay, ama ko lay, ipkhadali akn ska. Miyakapira o landa na di akn ska mimbitiyarai, na di akn ska di mbitiyarai. Madakl pn aya maana niyan, na pngadogonan iyan so load iyan o ba niyan mitawag ki ina iyan. Pnganogonan iyan so load iyan o ba niyan mitawag ki ina iyan na ama iyan. O ba niyan mi-text ki ina iyan na ama iyan a di niyan di pangingisa antonaa i masosowa iran. Aya pn o ba niyan bntln, aya pn o ba niyan pamgi sa manga pamamgayan. Mata-mataan manga ari ami, manga babay ami sii ko agama o Allah, giyangkanan a kaploklokes, na giyanan i miyakalala a kisold tano sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i miyakalala a kisold tano ko sorga o Allah. Mata-mataan a sadn sa mawaraw sa loks iyan, sadn sa di mapiya i adat ko loks iyan, mariit on, na so Allah na aya pd a imbadal on o Allah na di khakowa a mapiya sa doniya. Taman ko manga mbawataan iyan na marata i manga mbawataan. Apiya i mala i tamok na mala i kadato, na so kawiyawiyag iran na ringasa. Pd on oto a imbgay o Allah sii ko katatago iran sa doniya, na go di skaniyan khababad sii ko doniya, na sa alongan a maori na bagian iyan so siksa a malipds, sabap ko da niyan kapanalamati sii ko ina iyan na ama iyan. Da niyan kiran kapiyapiyai ko katatago iran sa doniya. O adn a simbaan sii ko doniya a pipatot o Allah, makaliyoliyo ko Allah, na o adn a pipatot iyan a simbaan na aya kasimba tano na so manga ina tano, manga ama tano. Aya siyabapan o Allah sa kiyapamakala o tolan tano, kiyapakala tano a bai, kiyapakala a dato, kiyapakala i pangkatan na siran. Na giyoto i sabap sa paliyogat kiran, paliyogat rktano so kambabanoga tano ko manga kabnar iran, so katatago iran sa doniya, na ngilobaan tano sa okit, ikapiyapiyaan tano siran, ipikilay tano kiran so gagaw tano kiran ko di iran pn kapangawawapat. Na so kiyawapat iran na di tano siran di mipamangni sa rila. Piyapiyaan tano so manga bolayoka iran, langon a pkhababayaan iran, na so pkhababayaan iran na ibgay tano kiran, di tano siran pligtoan a manga loks. Igira kowan na adn pn a miyakandadarodopa na miyapakalbi niyan si darodopa iyan. Miyapakalbi niyan so panogangan iyan na manga pd a darodopa iyan, di sii ki ina iyan nago si ama iyan. Na giyanan i pmakawatanan na pnanggilaan tano o ba tano mabaloy a datar anan a manga taw, da a manga gagaw niyan sii ko mbala a loks iyan, matamataan a giyanan i isa a miyakalala a kisabap sa kasoldan tano, kisold tano sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. O mada on anan manga babay ami, mablag on anan, na mawatan rktano o ba tano makasold ko sorga o Allah.